Habe die Ehre und schee, dass du widder do sast zu Before We Leave. Wir machen jetzt mal do widder e bissel weiter. Ihr kriegt heit die Folge frisch aus der Druckerpress. Und nehmt's mir zu Herzen, ich mach mer heit e bissel kürzer. Die letzten Folgen waren halt alle vorproduziert. Deswegen e bissel Nachsicht bitte. Schau mal, wie schaut's mit der Reinigung da aus? Sehr gut schaut's da aus, gell? So viel Reiniger. Dann machen wir halt noch wieder einen. Oh. Irgendwas wollt ich doch machen, ne? Was nochmal genau? Ich weiß es nicht mehr genau. Und die Holzfäller irgendeinen Bonus was kriegen? 4 Wald. 4 Wald. Damit, das kann man genauso wieder bauen wie die Sachen. Ja, vier ist immer so. Vier, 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 vier. Das kann man also auch so bauen. Aha, mehr braucht's also gar nicht. Okay. Was ich aber möcht, ist auf alle Fälle das da weg. Dann kann man nämlich das Ganze da e bissel besser machen. Oder braucht's es überhaupt? Braucht man da noch irgendwie was? Ich glaub nicht, gell. Beziehungsweise halt, ich wollt ja, wenn der Stein jetzt da weg ist, wenn der Stein jetzt weg, oh, seh ich's grad. Dann kann man da nämlich einen Weg machen. Richtig, kann man da einen Weg machen. Okay. Okay, okay, dann machen wir mal so. Wie schaut's jetzt nochmal? Jetzt schauen wir nochmal, ob's jetzt richtig passt da. Und noch 14. Oh, Eisending können wir jetzt, glaub ich, bauen. Wir haben grad wieder Ei. Boah, jetzt ist gleich nochmal. Wo war das, gell? Da ist Eisenvorkommen, ja, genau. Aber da haben wir auch noch. Da haben wir auch noch dies. Okay, wie schaut's da mit der Reinigung jetzt aus? Ah, sehr gut. Schaut's auch gut aus. Insel 3. Ja, da gehört eigentlich optimiert, ne? Das haben wir jetzt noch nicht gemacht, weil wir da noch nicht wirklich Zeit gehabt haben. Ja, das gehört halt umbaut, das gehört dann da auch anders. Ja, ich find's e bissel doof. Also man kann ja so Brücken bauen, aber ich kann jetzt nicht zum Beispiel sagen so, ah ja, ich hätt da gern das und das. Und dann kannst du nämlich einfach da so eine Füllung herbauen, also zum Beispiel, wenn du so Stelzenbau oder sowas hast, dass du Plattform einbauen kannst, dann kannst du das ausfüllen und hättest den verschenkten Platz da. Das war ganz cool eigentlich. Und dann kannst du prinzipiell ja auch deine Küsten erweitern. Für sowas. Das war halt auch ganz praktisch eigentlich. So. Do hammer des. Do hammer des. Ja, do. Oh. Ja, stimmt. Do war des ja. Do war sogar Kindergarten do. Okay. So, ja, weil do Wüsten so viel is, ne? Des is Wüsten, dann kenne mer des annere net un dann. Wie schaut's do jetzt mit Water aus? Wo jetzt des eigentlich wieder? Ja. Aha, aha. Aber jetzt, um des, dass Eisen dann wegkummt. Do geht's eigentlich um des, dass de Stor do wegkummt, mol. Der war eigentlich mol ganz nice. Wo is aa, dass de Stor weg? Oh, der is gleich lar. Oh. Natürlich top, wenn do de Stor weg is. Dann kenne mer do hinter im Prinzip. Weil dann kenne mer den Steinmetz do wegbauen. Dann kenne mer do e Brücke umbauen. Ich weiß gar net, ob des geht. Oh, nee, do kann ma kaa Brück drüber bauen, weil do Ölquelle is. Oh, des is wieder belastend. Okay. Aber an sich passt's do mit de Reinigung, gell? Ja. Gut. Un do tät ich des jetzt mol aber einfach, warum is des so stark eingestellt? Also. Versteh ich net. Warum? Is mer eigentlich egal, ich weiß net mehr, wie des do herkummt. Ah, des is Luftschiff. Also des Passagierluftschiff. Stimmt, die müssen Strom hin und her tragen, gell? Aber sonst geht's denen gut, gell? Ja, des passt schon so, mehr oder weniger. Jetzt schauen mer do nochmol. Also, do passt's, do passt's. Okay, die Insel, der Planet passt jetzt mol. Dann tät ich jetzt mol beim Planet 2 schauen, was do so los is. Do hammer ja schon länger irgendein Problem gehabt. Beziehungsweise letztes hammer do ja Giftschlamm gehabt. Deswegen tät ich do jetzt emol wegen Reinigung schauen. Den gleich mol verbessern. Den gleich mol verbessern. Ja, okay, eigentlich emol verbessert. Nee, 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 du. Was des do is, mol High Prio hat. Wenn der König keiner mehr reinigt, is dann natürlich nächste Krise do. Ja, der is fertig. Kennen do jetzt drei arbeiten anstatt zwei. Dann fehlt do noch des Glas. Natürlich jetzt warten, bis es fertig wird, aber des passt dann schon. Do hammer schon wieder acht do. Perfekt. Gut, dann kenne mer do jetzt aa besser reinigen. Hammer do prinzipiell ja schneller. Kummt schon wieder Weltraumwal, ne? Okay. Aber jetzt, oh, jetzt lauft's. Schau her. Insel 1 hat schon mol clean alles wieder. Aha. Ich bin mer immer unsicher, was mer do noch machen sollen dann. Jetzt brauchen mer do jetzt Milch und Ding. Milch, oh, ey, mir hammer doch jetzt, mir hammer doch do Milch jetzt. Stimmt. Milch und was brauchen mer? Milch und, oh, Brot. Brot. Widder zur Milch eine. Okay, dann mache mer jetzt das mit de, dann mache mer gleich mal aa so Optimierung mehr oder weniger von unsere Baustelle da. Dass mer halt aa gleich jetzt sagen, wenn mer da jetzt was Neies bauen, gleich gscheit. Und net widder mache mer jetzt und. Wenn mer jetzt gleich gscheit bauen. Weil das is aa, glaub ich, die perfekte Insel, um irgendwie Sachen anzubauen. Leider kann ich den net besiegen momentan. Ah, stimmt, Logistik haben mer aa da noch gar keine gemacht. Fällt mir grad auf. Muss mer dann aa mal schnell schauen. So, dale. Jetzt überleg ich grad. Ja, mer brauchen immer die Seiten, die Seiten, die Seiten, die Seiten. Oh, das is einfach wirklich, das is die perfekte Insel, um Sachen anzubauen. Mer kann's halt net anders sagen. Es is halt einfach so. Ich seh grad, e Schul braucht mer eigentlich da, ne? Braucht mer eigentlich mal e Schul. Ja, mal da her. Eine Schule brauchen wir. Das. So. Dann kommt da. Ja, da kommt der her. Dann gehen mer hier jetzt einmal auf das Weizenfeld. Ah, okay, ich muss das einmal ausbauen. Okay. Okay. Hab ich kein Problem damit. Ich hab widder kein Holz net. Ja, haben mer zu wenig Leit. Haben mer zu wenig Leit da. Gut, dann können mer das vielleicht gleich mal ausbauen. Ich glaub, dass mer Elektronik da noch brauchen. Elektronik. Rest weiß ich net. Ja, hab ich noch net geschaut. Elektronik brauchen mer. Gut, kann ich jetzt da... Nö, ich muss das erst fertig haben, okay. Dann haben mer da, da. Da, da. Da war dann widder das. Okay. Und dann kann mer da wiederum sagen, auf der Seite. Macht mer so. Da braucht mer so einiges. Braucht mer jetzt Stahl. Bin ich blind, was? Steht so. Na, ich kann widder das Reden nimmer. Da. 20, Zement, 20. Irgendwas Glas werden mer wahrscheinlich aa mal brauchen. Schauen mer mal. Glas, Stahl, Zement, Stahl. Ja. Genau. Mei. Da brauchst du's ja aa. Ganz vergessen. Ja, da fehlt jetzt Elektronik, gell? Müssen mer jetzt halt hoffen, dass relativ schnell kommt, das Zeug, dass mer das von den anderen Inseln kriegen. Okay. So. Da war dann das. Kommt jetzt der Zeppi da wieder. Okay, dann haben mer da schon mal rundum. Ah, jetzt. Okay. Zwei und das. Ah, na, das. Ich weiß zwar nicht, wie viel das mer brauchen, aber ihr wisst ja, ich übertreib immer gern. Demher lieber übertrieben als wie irgendwas falsch gemacht. Wie können mer da Früchte anbauen, gell? Genau. Können mer da alles anbauen. Wenn mer da mal eins fertig haben, dann können mer nämlich da gegen wie viel einer? Weiß schon wieder nimmer. Zwei, vier, sechs, sechs mindestens. Da kannst du schon mal zwei oder drei Häuser einbauen. Da gehen, glaub ich, acht rein. Also, das benefit sich dann schon, wenn mer da mehr Leut haben. Und das ist halt einfach eine fast ungenutzte Fläche wiederum. Also passt es dann schon. Kriegen mer eigentlich einmal Werkzeug wieder, oder? Eieiei. Dieser Drecks-Minotaurus. Ja, da brauchen mer Brot. Brot. Haben mer den, der ist irgendwo da, ne? Da braucht mer dann eine Mühle. Also ich muss da, aber das ist wieder so was, das du einzeln setzen musst. Gebäude aus der Kategorie Strom. Das hab ich auch noch nicht so ganz verstanden. Was diese Knotenpunkte genau machen. No way, der macht jetzt immer auf das hier. Ist ja voll, oder? Jo. Ich seh nicht. Hä? Aber es passt eh, wenn der sich auf den Planeten da hieballern möcht. Und soll er das machen. Wir schauen jetzt einfach, dass wir da das hiekriegen. Nö, nein. Das wollte ich. Entschuldigung, falsche Tasten erwischt. Falsche Tasten erwischt. Kleidung braucht man jetzt nicht unbedingt, ne? Wir haben ja da Baumwolle gehabt. Das hat mich schon ein bisschen verwirrt. Okay. Da war so ein Spot für eine Mühle. Wie schaut's dann mit Bäckerei aus? Bäckerei macht Strom und so, okay. Strom haben wir ja da noch gar nicht gebaut, ne? Das ist natürlich wieder ein bisschen kritisch grad. Wie man sieht. Dann kommen unsere Leit dann schon. Kenne mer des emol abreißen? Okay. Okay, okay, do kann ma halt wirklich richtig gut einerbauen. Do kann ma wirklich alles produzieren, was ma essensmäßig produzieren wollen. Des is jetzt mal der Plan. Ich sag jetzt mal eine Mühle hierher. En bessern Spot kannst für e Mühle oder für e Windrad net haben. Deswegen kommt do hinten jetzt gleich mal des Windrad nei, ja. Wind? Wo is der Wind? Ja, stimmt, müssen mer alles an Straßen anschließen. Schauen mer uns des mal nochmal schnell an. Ach, die Insel, es is schon krass, wie sich die eine Insel do so extrem do hat, gell? Okay, hat er sich schön aus dem Ding rausgenommen. Ich hätt eigentlich gedacht, dass der immer voll des braucht. Aber ich find's auch interessant, dass der also, dass des dann auch schon automatisch jetzt halt irgendwie immer da hingeht. Is natürlich mega für uns. Acht. Der hat fünf frei, der hat fünf frei. Was brauchen mer da eigentlich dafür? Tüftlerwerkzeuge brauchen mer da dafür. Hei, hei, hei. Die hab ich natürlich hier net so viel. Achso, mir haben auf der Geschwindigkeit, deswegen. Okay, dann müssen mer nämlich jetzt auch schauen, wo mer noch Apartments hinbauen. Ich daat dann ja erstmal da so e bissel abbauen, was des angeht. Dafür braucht mer halt diese Teile da. Stahl kriegen mer nachher noch, aber dauert halt. Des dauert halt, des dauert halt. Des kann mer natürlich auch noch optimieren, dass mer des auch so baut, dass mer da dann immer so ein Ding rein tut, aber ich glaub, dass mer des da überhaupt net brauchen. Verschmutzt da, glaub ich, nichts was. Des is natürlich sehr interessant, wenn mer e Insel ohne Komplettverschmutzung hat. Der scheiß Minotaurus. Echt mit. Ah, halt des. Jetzt weiß ich, warum die Milch. Die wird halt auch net weggeschickt, weil se net im Export is. Nee, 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 nee. Is denn da? Da haben mer auch richtig viel. Vor allem, ich daat jetzt gar net meinen, dass da so viel produziert wird. Da haben mer ja noch net mal wirklich des optimiert, wie des da steht. Sondern einfach bloß herbaut, was mer braucht haben. Weil mer so viel Zeig braucht haben. Aber was ich aber doof find, dass mer diese Straßenbaugeräte net umschiffen kann. Oder dass ich da jetzt keine so Brücke umbauen kann. Ja, rein theoretisch war des jetzt net so weit. War natürlich cool. Was für all diese Düsternis. Die labern so viel. Doch, ich Schmarrn. Ja, da fehlen Werkzeuge allgemein, da fehlen auch Werkzeuge und die Tüftlerringe jetzt. Ja, kann schon werden. Gut, aber da ich gesagt hab, mir machen jetzt wieder e bissel kürzere Folgen und net fast e Dreiviertelstund, daat ich jetzt mal sagen, wenn's euch gefallen hat, lasst e Abo da, lasst e Like da. Mir sehen uns morgen bei der nächsten Folge von Before We Leave. Also, habe die Ehre.